wyspie, co huczy i buczy. Betonowa dżungla, co życia uczy. Kto tutaj nie był, tego nie rozumie. Jak łatwo zginąć w tym wielkim tłumie brutalnych bestii, o których nie wiadomo, czy są normalne, czy może homo. Jak ciężki walec, idą do przodu, wystawiają palec z okien samochodu i drą się na siebie z byle powodu. Z płotów pośpiechu połykają śmieci, jak wielka banda rozpyczonych dzieci. Każdy do swoich zabawek leci. Witajcie w Nowym Jorku, na Manhattanie w korku. Tu ludzie na chodnikach gadają w stu językach. W Brooklynie sami swoi, nikt pracy się nie boi. A w Bronxie diabeł drzemie i czarno jest w Harlemie. W tym Broadwayu same atrakcje, na Wall Street kolesie popychają akcje. Panowie w krawatach decyzje podejmują, w Chinatown Chińczycy ryż gotują. Czarni po zasiłek w kolejce długiej, prostytutki na 42, na 5 diamenty i drogie ubrania. Świątynie konsumpcji i wydawania, raj dla bogatych i przepych pieniędzy. W Brooklynie i Queensie obrazki nędzy, w Bronxie ulica wychowuje dzieci, a na Staten Island wysypisko śmieci. Witajcie w Nowym Jorku, na Manhattanie w korku. Tu ludzie na chodnikach gadają w stu językach. W Brooklynie sami swoi, nikt w pracy się nie boi. A w Bronxie diabeł drzemie i czarno jest w Harlemie. To kolebka hip-hopu, domrok Fellera, schronienie dla Żydów za czasów Hitlera. Miasto cudów i możliwości, nad którym czuwa statua wolności dla gości otwarte z całego świata. Z wyjątkiem kolesi jak Mohamedata, dla brata i siostry z Władywostoku, dla cioci z Łomży i Białego Stoku, dla wujka z Warszawy, Helmuta z Berlina oraz kuzyna ze Szczecina. Dla wszystkich ludzi, każdego człowieka, brama otwarta, miasto czeka. Witajcie w Nowym Jorku, na Manhattanie w korku. Tu ludzie na chodnikach gadają w stu językach. W Brooklynie sami swoi, nikt w pracy się nie boi. A w Bronxie diabeł drzemie i czarno jest w Harlemie. Tu wszystko jest możliwe, drapacze chmur prawdziwe. W ulicach sami